Тынг уарзын хуыйын. Папӕйы нӕ равдисын, мамӕйы нӕ равдисын. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуын. Уыдон мын стыр тых сты. Сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд-иу куклатӕн дзӕбӕх рӕсугъд къабатӕ бахуыдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ-иу цыди сын хуыйын алыхуызон къабатӕ. Фӕлӕ ӕз цӕмӕй афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕ бӕллиц уыди, цӕмӕй хуыйӕг ссон кӕнон, цӕмӕй дизайнер ссон, ахӕм хъуыды мӕм нӕ уыди. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн ГМИ-мӕ. ГМИ куы фӕдӕн, иу гыццыл акуыстон Мӕскуыйы. Стӕй чызг куы райгуырди, уже дыууӕ азы куы цыди, уӕд мӕ мӕ фыд афтӕ зӕгъы: Дӕ чызгӕн, дам, ма иу дзӕбӕх рӕсугъд къаба бахи, гыццылӕй, дам, иу цы дзӕбӕх къабатӕ хуыдтай куклатӕн. Афтӕ йыл ӕрбадтӕн ӕмӕ йӕ хуыдтон, зӕгъын, хъуамӕ рауайа. Ну, бынтон диссаджы къаба нӕ рауади, фӕлӕ мӕм ахӕм рӕсугъд касти, афтӕ йыл кӕсынӕй не фсӕстӕн. Ныртӕккӕ йын уынын иууылдӕр йӕ хъӕндзинӕдтӕ, фӕлӕ йын сӕ уӕд нӕ уыдтон. Та йыл фӕрайс-бай рацу-бацу кӕнын кодтон, о, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мын ӕй уыди Ангелинӕйӕн фыццаг кӕд къаба бахуыдтон. Бынтон дзӕбӕх рӕсугъд къаба нӕу, фӕлӕ фыццаг хатӕн мӕмӕ гӕсгӕ йын бынтон ницы, бынтон ӕвзӕр нӕу. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы. Афтӕ йӕм уже йӕ куы бакӕсын, уӕд мӕм тынг фыдынд кӕсы. Афтӕ дард айсынмӕ фӕфӕнды, цӕмӕй ма уынон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕм фыццӕгтӕ тынг рӕсугъд касти. Фыццаг къаба тынг уӕлӕвӕрд мӕм уыди. Уый не рбайдтон, йӕ хъӕндзинӕдтӕ уынын, цыдӕриддӕр дзы раст нӕ кодтон. Йӕ иууылдӕр йӕ орнаменты конд, зӕлӕммылынтӕ, цыдӕр куыддӕр ма куыддӕртӕй. Мӕ фыд дӕр гыццӕры мӕм-иу дзырдта, стӕй дӕр хуыйгӕ ма куы дзӕбӕх дын уайы. Гымимӕ куы поступать кодтон, дӕр мӕ отговаривать кодта. Ма дам бацу, уӕртӕ хыйӕгмӕ хыйӕгӕй бацу, дизайнерӕй бацу, дам дӕ йом уынын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ-иу куыддӕр жанеры куыддӕр мӕм нӕ кастис, то мӕ бон суыдзӕнис, зӕгъгӕ. Мӕ ныфс фыццаг нӕ хастон. Жанермӕ цӕй хыйӕгмӕ хъуамӕ рауайа, ӕндӕр цӕуылдӕр ахуыр кодтон ныр ӕвваст хыйӕгӕй. Фӕлӕ зӕгъын, апроб кӕнон, цы нӕ вӕййы. Ус къаба куы бахуыдтон, мӕ фыццаг къаба мӕм куы рауади, мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцыди, уӕд зӕгъын, дарддӕр апроб кӕнӕм, цӕуыннӕ. Ныртӕккӕ сабыргай рацыдтӕн ирон къабатӕ хуыйынмӕ, чындзыхсӕвтӕн, именно разгӕмттӕ, сывӕллӕттӕн дӕр, сылгоймӕгтӕн дӕр. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Аив мӕм кӕсы, рӕсугъд мӕм кӕсы. Мӕ уже фӕуынын, куыд ыл фидаудзӕни, куыд рӕсугъд ыл баддзӕни, мӕ йыл куыд цин кӕндзӕнис. Ер мӕ зонгӕ чызджытӕ, фӕсивӕд, куы мын фӕзӕгъынц, уыдон ма хуый, мӕнӕ обычный дзаумӕттӕ, кӕцытӕ дын хуыздӕр уӕй кӕндзысты. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ фурнитурӕимӕ кусын, вышиват кӕнын, йӕхӕдӕг йӕ процесс мын тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Фидӕнмӕ мӕ фӕнды разгӕмттӕ хыйын, цӕмӕй сӕ куыд специалисты, афтӕ дзӕбӕх, рӕсугъд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ бон уа равдисын адӕмӕн. Ой мӕ фӕнды. Чындзыхсӕв мӕм сӕ нӕма хастой, ахӕм къаба мӕм нӕма и, мӕнӕ ереуыл кусын, ахӕм къабайыл. Фӕлӕ мын сӕ сӕ фотосесситӕм, искӕм къӕдзӕхтӕм чи фӕцӕуы, ахӕмтӕм райсынц, сӕ къамтӕ рӕсугъд къамтӕ сисынц хӕхты цур. Мӕ фыды руаджы сӕ бауарзтон. Мӕ фыд ирон кафджыты хореографӕй бирӕ азы фӕкуыста. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр Йосы ӕгъдау, ирондзинад махӕн нӕ хӕдзары уыдис. Мӕ фыды афӕрсын, мӕ фыдимӕ иумӕ ма рисоват дӕр ныккӕнӕм, хъуыды дӕр ӕркӕнӕм, фӕкӕсӕм ӕм, арӕх мӕ фӕхъӕуы йе ххуыс дӕр. О, дзӕбӕх мӕм фӕкӕсы. Мамӕ дӕр уӕдӕ музыкальный скъолайы нӕ кусы, ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ дӕр мӕ бахъӕуынц. Фылдӕр уарзын, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн ӕмӕ сылгоймӕгтӕн хийын. Уыдонӕн ӕнцондӕр хуыйӕн у. Фыццаг уал мӕ сӕры дӕр хъуыды фӕдарын, стӕй къабайыл кусын байдайын. Цы кусын, иу исчи мӕм къаба куы балхӕна, йӕ сывӕллоны нӕ балхӕна или йӕ исты фотосессимӕ куы райсынц, уӕд афтӕ ацӕуы. Кӕйдӕр зӕрдӕмӕ фӕцӕуы мӕ фӕзӕгъы, кӕм, кӕм уыдис, кӕмӕй фенгӕ уа. Афтӕ сабыргай мӕм сымбырд сты. Мӕ ахуыргӕнӕг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Бамбӕрста йӕ, куыд мӕ хъӕуы, цы мӕ хъӕуы. Фыццаг бонӕй дӕр мӕ сразу бамбӕрста. Мӕ мын куыд ӕнцондӕр уыди мӕнӕн, афтӕ мын кодта. Мӕ мын абоны бонмӕ дӕр фӕзӕгъы, исты дӕ куы хъӕуа, истӕмӕй куы тыхсай, уӕд-иу сразу мӕм ӕрбауай. Бауайын ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бауайын ӕм ӕмӕ мӕм фӕкӕсы. Орнамент мӕхи куыд фӕнды, бынтон афтӕ йӕ мӕ бон ныв кӕнын нӕу, фӕлӕ цыдӕртӕ баивын мӕ бон вӕййы. Куыд ӕй фӕрӕсугъддӕр кӕнон, къӕдзилтӕ, исты барӕсугъд ӕй кӕнын, мӕхи куыд бафӕнды уже уый. Фӕлӕ йӕ бынтон цӕмӕй баивон, ахӕм гӕнӕн ын нӕй. Къаба йӕхӕдӕг цӕттӕ свӕййы ӕнӕ вышивкӕйӕ, ӕнӕ орнаментӕй. Тагъд ацӕттӕ вӕййы, бирӕ хыйнаг дӕр нӕ вӕййы, дыууӕ боны, ӕртӕ бонмӕ цӕттӕ вӕййы, уый дӕр смотря цавӕр къаба вӕййы. Фӕлӕ йын йӕ фылдӕр рӕстӕг ацӕуы вышивкӕйыл. Цалынмӕ йын фурнитурӕ равзарай, цалынмӕ йӕ вышиват кӕнай, уым ныггуыбыр кӕнын фӕхъӕуы мӕ кусын. Иу къуыри дӕр ыл ацӕуы, дыууӕ къуыри дӕр ыл ацӕуы. Вгъау сын-иу кодтон, зӕгъын сӕ нывзӕр кӕндзысты, сӕм чи зилдзӕни, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уже мын сӕ ӕгӕр бирӕ куырдтой, арӕх мӕ куырдтой, нӕ сӕ дӕттыс прокат, нӕ сӕ дӕттыс. Ӕмӕ зӕгъын, ну, цы сӕ скӕнон прокат. Хатгай куы райсынц, хатгай нӕ, фӕлӕ арӕх вӕййы афтӕ, уӕд фӕстӕмӕ уже ӕрбацӕуы. Кӕм йӕ буситӕ разгъӕлынц, кӕм йӕ ӕндӕхтӕ рабырынц, кӕм чъизи вӕййы. Мӕ хъуыдытӕ гӕххӕтыл куы сныв кӕнын, уӕд ӕй уже гыццыл фембары, мӕм гыццыл фенцондӕр вӕййы. Фӕлӕ йӕ зындзинад уый вӕййы йӕ байдайын. Цы нӕма хуыдтон ахӕм исты, цы нӕма кодтон, уый мын гыццыл зын вӕййы. Уыцы нывы мӕ фыды хо. Дзӕбӕх разгӕмттӕ, уыцы рӕстӕджы дзӕбӕх разгӕмттӕ уыдысты. Афтӕ мӕ мастерской фӕлӕууы. Ӕмӕ йӕм куы фӕкӕсын, уӕд мӕм фӕцӕуы дарддӕр кусын, уӕд ӕй фембарын, что хъӕуы дарддӕр архайын. Ангелина, хуыйн уарзыс? О. Ну, давай уӕдӕ ахуыйӕм. Йӕхӕдӕг сбадти, мӕ хъуымацӕй мын ракодта, фӕрсгӕ дӕр мӕ нӕ бакодта, мӕ йӕхицӕн хӕдон бахуыдта. Дзӕбӕх футболкӕ йын рауади, ну, къухӕй хуыд машинкӕйы нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх ын рауади. Срисовать ыл кодта фломастерӕй дӕр, ручкӕйӕ дӕр. Еула пример кайдам садикмӕ дардзынӕн, детский садикмӕ, зӕгъгӕ. Нӕ, Анги афтӕ нӕ уыди. Кӕд цыбыр рӕстӕджы мидӕг фӕсивӕд сӕ хъус нал фӕдары ирондзинадмӕ, уӕддӕр рӕстӕг рацӕуы ӕмӕ та йӕм фӕстӕмӕ раздӕхынц. Уый тыххӕй мӕ уый у не гъдау, уым ис нӕ уидӕгтӕ ӕмӕ нӕ тых. О, Мӕскуыйы гыццыл банчакстон, фӕлӕ дзы тынг гыццыл мызд уыдис. Нӕ мын чызг куы райгуырди фондз азы размӕ, уӕд ма мӕм уыди ахӕм хъуыды. Уӕд нырма мӕ хъуыды нӕма уыди хуыйын байдайын, ацырдӕм мӕм нӕма уыди ницавӕр хъуыдытӕ. Уӕд уже ацыдтӕн, уже хъуамӕ рацыдаин даже кусынмӕ ӕмӕ лагеры нӕхи банкмӕ. Фӕлӕ гыццыл сывӕллон гыццыл уыди нырма, мӕ йын фӕтӕригъӕд кодтон. Стӕй папӕ дӕр загъта, нырма кӕдӕм цӕуыс дӕ сывӕллон нырма гыццыл, зӕгъгӕ. Дӕр мӕ фӕндгӕ кодта уыцы рӕстӕджы, фӕлӕ йыл нӕ фӕсмон кӕнын абон бонмӕ кӕй нӕ рацыдтӕн, уый. Кофе баназын, хӕдзарӕг дӕр исты кусынмӕ. Афтӕ уӕлӕнгай куыстытӕ, уый тыххӕй мӕ тагъд фӕкӕн мастерскоймӕ. Мӕ йӕм бадгӕ баззайын уже ӕхсӕвмӕты афтӕ вӕййы мӕ даже райсоммӕты дӕр ма баззайын бадгӕйӕ. Фӕлӕ йӕ ацы куыстытӕ абон дӕм ӕрбацӕудзысты, райсом дӕм не рбацӕудзысты. Ну, зын зӕгъӕн у, куыд дӕм хаудзӕни Хуыцаумӕ гӕсгӕ. Фӕнды мӕ ателье бакӕнын, уый мӕ хъуыдыйы ис. Мӕ гӕсгӕ мӕ къухты бафтдзӕнис. Нӕ зонын кӕд, фӕлӕ хъуамӕ бафта. Куыст дӕр хуыздӕр ацӕудзӕни, уже Кусджытӕ дӕр мӕм куы уа, мӕхӕдӕг дӕр семӕ се мхуызон кусдзынӕн, уӕд уже хъуамӕ хуыздӕр, стабильно дӕр ацӕуа.